Want to speak real Bulgarian from your first lesson? Sign up for your free lifetime account at BulgarianPod101.com. Are you ready to learn while sleeping? In this video, we used advanced binaural beats to help boost your language learning. Listen to this as you go to sleep, and leave it on while you are sleeping for the greatest effects. The binaural beats we use in this video will enhance your learning abilities and may even help you sleep better. Accident. Злополука. Злополука. Accountant. Счетоводител. Счетоводител. Adjective. Прилагателно. Прилагателно. Adult. Възрастен. Възрастен. Afraid. Уплашен. Уплашен. Africa. Африка. Африка. After. След. След. Afternoon. Следобед. Следобед. Agriculture. Селско стопанство. Селско стопанство. Air conditioner. Климатик. Климатик. Airplane. Самолет. Самолет. Airport. Летище. Летище. Alcohol. Алкохол. Алкохол. Allergy. Алергия. Алергия. Always. Винаги. Винаги. Angry. Ядосан. Ядосан. Ankle. Глезен. Глезен. Annoying. Досаден. Досаден. Answer. Отговарям. Отговарям. Ant. Мравка. Мравка. Antarctica. Антарктида. Антарктида. Apartment. Апартамент. Апартамент. Apologize. Извинявам се. Извинявам се. Appetizer. Мезе. Мезе. Apple. Ябълка. Ябълка. Apricots. Кайсия. Кайсия. April. Април. Април. Arm. Ръка. Ръка. Arrive. Пристигам. Пристигам. Art. Искусство. Искусство. Asia. Азия. Азия. Ask. Питам. Питам. Asthma.
Astma. Astma. Athlete. Atlet. Atlet. ATM. Bankomat. Bankomat. Attend. Присутствам. Присутствам. Attic. Таван. Таван. August. Август. Август. Auto racing. Автомобилно състезание. Автомобилно състезание. Autumn. Есен. Есен. Baby. Бебе. Бебе. Back. Гръб. Гръб. Backpack. Раница. Раница. Door. Заден двор. Заден двор. Bad. Лош. Лош. Bakery. Пекарна. Пекарна. Banana. Банан. Банан. Bandage. Привръзка. Привръзка. Bank. Банка. Банка. Bar. Бар. Бар. Barley. Ечемик. Ечемик. Baseball. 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 Basement. Сутерен. Сутерен. Basketball. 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 Bath. Баня. Баня. Bathe. Копьясе. Копьясе. Bathroom. Баня. Баня. To be. Да буду. Да буду. Be born. Роден. Роден. Be late. Закъснявам. Закъснявам. Beach. Плаж. Плаж. Bean sprout. Соев кълн. Соев кълн. Beard. Брада. Брада. Beautiful. Красив. Красив. Become. Ставам. Ставам. Bed. Легло. Легло. Bedroom. Спалня. Спалня. Bee. Пчела. Пчела. Beef. Говеждо. Говеждо.
Beer. Bira. Bira. Before. Predi. Predi. Beige. Bejov. Bejov. To believe. Vyarvam. Vyarvam. Bell peppers. Chushka. Chushka. Belly. Kurem. Kurem. Belt. Kowan. Kowan. Beverage. Napitka. Napitka. Bicycle. Kolevo. Kolevo. Big. Gulam. Gulam. Bill. Smetka. Smetka. Biology. Biologia. Biologia. Bird. Птица. Птица. Birth. Раждане. Раждане. Birthday. Рожденден. Рожденден. Bitter. Горчив. Горчив. Black. Черен. Черен. Black tea. Черен чай. Черен чай. Blackboard. Черна доска. Черна доска. Blog. Блог. Блог. Blood. Кров. Кров. Blouse. Буза. Буза. Blue. Син. Син. Blueberries. Буровинка. Буровинка. Board. Качвам се на. Качвам се на. Boat. Лодка. Лодка. Body. Тяло. Тяло. Bone. Кост. Кост. Bonus. Премия. Премия. Book. Книга. Книга. Board. Отекчен. Отекчен. Boss. Шеф. Шеф. Bottle. Бутилка. Бутилка. Boutique. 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 Bowl. Купа. Купа. Boxing. Box. Box. Boy. Момче. Момче. Boyfriend.
Prijatel. Prijatel. Brain. Mozak. Mozak. Brazier. Sutien. Sutien. Bread. Хляб. Хляб. Break. Чупья. Чупья. Breakfast. Закуска. Закуска. Breast. Горда. Горда. Breathe. Дышам. Дышам. Bright. Ярок. Ярок. Broccoli. Брокколи. Брокколи. Brown. Кафяв. Кафяв. Brush. Четком. Четком. Brush. Четка. Четка. Buffet. Бюфет. Бюфет. Bug. Буболечка. Буболечка. Burn. Горя. Горя. Bus. Автобус. Автобус. Business. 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 Business person. Служебно лице. Служебно лице. Busy. Заэт. Заэт. Buttocks. Задник. Задник. Button. Копче. Копче. Buy. Купувам. Купувам. Buy. Довиждане. Довиждане. Cabbage. Зеле. Зеле. Cake. Торта. Торта. Calculator. Сметачна машина. Сметачна машина. Call. Звоня. Звоня. Calm. Спокоен. Спокоен. Can. Мога. Мога. Candy. Бомбон. Бомбон. Car. Кола. Кола. Caribbean. Карибите. Карибите. Carrots. Морков. Морков. Cash. Вброй. Вброй. Cashew nut. Кашу. Кашу. Casual. Небрежен. Небрежен. Cat. Котка.
Kotka. Cauliflower. Karafiol. Karafiol. Ceiling. Tavan. Tavan. Celery. Celina. Celina. Cell phone. Mobilen telefon. Mobilen telefon. Central America. Centralna America. Centralna America. Chair. Stol. Stol. Chalk. Tebeshir. Tebeshir. Character. Znak. Znak. Cheap. Eftin. Eftin. Check. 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 Cheek. Buza. Buza. Chef. Goaven gutwacz. Goaven gutwacz. Chemistry. Chemia. Chemia. Cherry. Cereșa. Cereșa. Chess. Șah. Șah. Chest. Grădincoș. Grădincoș. Chicken. Pile. Pile. Child. Dete. Dete. Chin. Bradička. Bradička. Chocolate. Chocolat. Chocolat. Chopsticks. Пръчици за хранене. Пръчици за хранене. City. Град. Град. Class. Учебен час. Учебен час. Classroom. Класна стая. Класна стая. Clean. Чист. Чист. Clear sky. Ясно небе. Ясно небе. To clear up. Прояснявам се. Прояснявам се. Clerk. Продавач. Продавач. Clock. Часовник. Часовник. Close. Затварям. Затварям. Closet. Шкаф. Шкаф. Cloth. What? What? Clothes. Drehi. Drehi. Clothing. Obleko. Obleko. Cloud. Oblak. Oblak. Cloudy. Облачно. Облачно.
coat. Palto. Palto. Cockroach. Хлебарка. Хлебарка. Coffee. Кафе. Кафе. Coin. Монета. Монета. Cold. Студен. Студен. Collar. Яка. Яка. College. Колеж. Колеж. Color. Цвет. Цвет. Comb. Реша. Реша. Come. Идвам. Идвам. Commute. Придвижвам се. Придвижвам се. Company. Компания. Компания. Company worker. Служител в компания. Служител в компания. Computer. Компютър. Компютър. Computer science. Компютърна наука. Компютърна наука. Concert. Концерт. Концерт. Conditioner. Балсам. Балсам. Convenience store. Удобен магазин. Удобен магазин. Cook. Приготвям. Приготвям. Cool. Хладен. Хладен. Corn. Царевица. Царевица. Correct. Поправям. Поправям. Cost. Цена. Цена. Cough. Кашлям. Кашлям. Country. Держава. Держава. Countryside. Провинция. Провинция. Cow. Крава. Крава. Coworker. Колега. Колега. Crab. Рак. Рак. Credit card. Кредитна карта. Кредитна карта. Crime. Престъпление. Престъпление. Cucumbers. Краставица. Краставица. Cup. Чаша. Чаша. Customer. Клиент. Клиент. Cut. Режа. Режа. Cutting board. Дъска за рязане. Дъска за рязане.
Cycling. Kovoezdene. Kovoezdene. Dance. Танцувам. Танцувам. Dandelion. Гухарче. Гухарче. Dark. Тъмен. Тъмен. Daughter. Дъщеря. Дъщеря. Day. Ден. Ден. Debit card. Дебитна карта. Дебитна карта. December. Декември. Декември. Deep. Дълбок. Дълбок. Deep fry. Пържа в много мазнина. Пържа в много мазнина. Defecate. Изхождам се. Изхождам се. Delicious. Много вкусен. Много вкусен. Dentist. Зъболекар. Зъболекар. Deodorant. Дезодорант. Дезодорант. Department. Факултет. Факултет. Departure. Заминаване. Заминаване. Deposit. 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 Desert. Пустиня. Пустиня. Desk. Бюро. Бюро. Desert. Десерт. Десерт. Dictation. Диктовка. Диктовка. Dictionary. Речник. Речник. Die. Умирам. Умирам. Difficult. Труден. Труден. Dining room. Трапезария. Трапезария. Dinner. Вечеря. Вечеря. Director. Директор. Директор. Dirt. Пръст. Пръст. Dirty. Мръсен. Мръсен. To discount. Намаление. Намаление. Disgusting. Отвратителен. Отвратителен. Dish. Чиния. Чиния. Dissatisfied. Недоволен. Недоволен. Dizzy. Замаян. Замаян. Do. Правя. Правя. Dog.
Kuche. Kuche. Dolphin. Delfin. Delfin. Door. Vrata. Vrata. Downstairs. Dolen etaj. Dolen etaj. Draw. Risuvam. Risuvam. Dream. Sanuvam. Sanuvam. Dress. Roklya. Roklya. Drink. Beer. Beer. Drinking glass. Чаша за пиене. Чаша за пиене. Drive. Карам. Карам. Driver. Шофьор. Шофьор. Drought. Суша. Суша. Drums. Барабани. Барабани. Duck. Патица. Патица. Ear. Ухо. Ухо. Earring. Убица. Убица. Earthquake. Земетресение. Земетресение. East. Исток. Исток. Easy. Lesson. Lesson. Eat. Yum. Yum. Eat out. Храня се навън. Храня се навън. Economy. Икономика. Икономика. Education. Образование. Образование. Egg. Яйце. Яйце. Eggplant. Патладжан. Патладжан. Eight. Осем. Осем. 18. Осемнадесет. Осемнадесет. 88. Осемдесет и осем. Осемдесет и осем. Elastic band. Ластик за коса. Ластик за коса. Elbow. Лакът. Лакът. Electric plug. Електрически щепсел. Електрически щепсел. Electricity. Електричество. Електричество. Elementary school. Начално училище. Начално училище. Elephant. Swan. Swan. Elevator. Ascensor. Ascensor. 11.
Edinadeset. Edinadeset. Email. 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 Embarrassed. Smuten. Smuten. Emergency room. Speshnu delenie. Speshnu delenie. Employee. Служител. Служител. Energy. Energia. Energia. Engage. Zgudiavam se. Zgudiavam se. Engage. Uchastvam. Uchastvam. Engineer. Ingenier. Ingenier. English. Angliski. Angliski. Enjoy. Naslaждавам се. Наслаждавам се. Enough. Достатъчен. Достатъчен. Enter. Влизам. Влизам. Entrance. Вход. Вход. Entrepreneur. Предприемач. Предприемач. Envelope. Плик. Плик. Erase. Изтривам. Изтривам. Eraser. Гума. Гума. Europe. Европа. Европа. Exciting. Вълнуващ. Вълнуващ. Exercise. Упражнявам се. Упражнявам се. Exit. Изход. Изход. Expensive. Скъп. Скъп. Explain. Обяснявам. Обяснявам. I. Око. Око. Eyebrow. Вежда. Вежда. Eyelash. Мигла. Мигла. Eyelid. Клепач. Клепач. Face. Лице. Лице. Factory worker. Работник във фабрика. Работник във фабрика. Family. Семейство. Семейство. Famous. Известен. Известен. Fan. Вентилатор. Вентилатор. Far. Далечен. Далечен. Farm. Ферма. Ферма.
Farmer. Fermer. Fermer. Father. Başta. Başta. Fatigue. Umora. Umora. To fear. Страхувам се. Страхувам се. February. Февруари. Февруари. Feel. Чувствам. Чувствам. Field. Поле. Поле. 15. Петнадесет. Петнадесет. 55. Петдесет и пет. Петдесет и пет. Figs. Смокиня. Смокиня. Final. Класна работа. Класна работа. Find. Намирам. Намирам. Fine. Чудесно. Чудесно. Finger. Пръст. Пръст. Finish. Завършвам. Завършвам. Fire. Пожар. Пожар. Firefighter. Пожарникар. Пожарникар. First. Първи. Първи. Fish. Риба. Риба. Five. Pet. Pet. Flight. Polet. Polet. Flight attendant. Stewardessa. Stewardessa. Flood. Наводнение. Наводнение. Floor. Под. Под. Flower. Цвете. Цвете. Flu. Грип. Грип. Flute. Флейта. Флейта. Fog. Магуа. Магуа. Folder. Папка. Папка. Follow. Следя. Следя. Food. Храна. Храна. Foot. Крак. Крак. Football. Американский футбол. Американский футбол. Forehead. Чело. Чело. Forest. Гора. Гора. Fork. Вилица. Вилица.
Formal. Formalen. Formalen. 44. 44. 44. 4. 4. 4. 14. 14. 14. Freeze. Замръзвам. Замръзвам. Friday. Петък. Петък. Friend. Приятел. Приятел. Frog. Жаба. Жаба. Front. Лице. Лице. Fruit. Плод. Плод. Frying pan. Тиган. Тиган. Fool. Sit. Sit. Funny. Смешен. Смешен. Fur seal. Морска котка. Морска котка. Furniture. Мебел. Мебел. Future. Бъдеще. Бъдеще. Game. Игра. Игра. Garbage. Букук. Букук. Garden. Градина. Градина. Gargle. Правя гаргара. Правя гаргара. Garlic. Чесън. Чесън. Gate. Порта. Порта. Geography. Geografía. Geografía. Get up. Ставам. Ставам. Giraffe. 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 Girl. Момиче. Момиче. Girlfriend. Приятелка. Приятелка. Give. Давам. Давам. Glasses. Очила. Очила. Gloves. Ръкавица. Ръкавица. Glue. Лепило. Лепило. Go. Отивам. Отивам. Go out. Излизам. Излизам. Goat. Коза. Коза. Gold. Золотист. Золотист. Golf. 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 Good.
Dobar. Dobar. Graduate. Završvam. Završvam. Grape. Grozde. Grozde. Grapefruit. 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 Grass. Treva. Treva. Gray. Sif. Sif. Great. Страхотно. Страхотно. Green. Зелен. Зелен. Guest. Гост. Гост. Guidebook. Пътеводител. Пътеводител. Guitar. Китара. Китара. Gym. Fitness salon. Fitness salon. Hail. Град. Град. Hair. Коса. Коса. Hair dryer. Сешоар. Сешоар. Hallway. Коридор. Коридор. Hamburger. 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 Hand. Рука. Рука. Happy. Щастлив. Щастлив. Hard. Твърд. Твърд. Harmonica. Хармоника. Хармоника. Hat. Шапка. Шапка. Head. Глава. Глава. Headphones. Слушалки. Слушалки. Health. Здраве. Здраве. Healthy. Здрав. Здрав. Here. Слушам. Слушам. Heavy. Тежък. Тежък. Helicopter. Вертолет. Вертолет. Hello. Здрасти. Здрасти. Help. Помагам. Помагам. Her. Нея. Нея. Here. Тук. Тук. Hiccup. Хълцане. Хълцане. High. Висок. Висок. High school. Гимназия. Гимназия. History. История.
Historia. Holiday. Почивенден. Почивенден. Home. Дом. Дом. Home cooking. Домашня кухня. Домашня кухня. Homework. Домашня робота. Домашня робота. Hopeful. Обещаващ. Обещаващ. Horse. Кон. Кон. Hospital. Болница. Болница. Hot. Горещ. Горещ. Hot dog. Hot dog. Hot dog. Hotel. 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 Hour. Час. Час. House. Къща. Къща. Housewife. Домакиня. Домакиня. How. Как. Как. Humid. Влажен. Влажен. Hungry. Гладен. Гладен. Hurricane. Ураган. Ураган. Husband. Супруг. Супруг. I. Us. Us. Ice. Лед. Лед. Ice cream. Сладолед. Сладолед. Ice hockey. Хоккей на лед. Хоккей на лед. Important. Важен. Важен. Incorrect. Неправилен. Неправилен. Industry. Промишленост. Промишленост. Infection. Инфекция. Инфекция. Information. Информация. Информация. Inside. Вътре. Вътре. Insignificant. Незначителен. Незначителен. Insurance. Застраховка. Застраховка. Interested. Заинтригован. Заинтригован. Internet. Интернет. Интернет. iPhone. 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 Island. Остров. Остров. It. То. То. Itch. Сърбеж.
Cerveș. Jacket. Yake. Yake. January. Ianuari. Ianuari. Jeans. Dunky. Dunky. Jellyfish. Medusa. Medusa. Job. Rabuta. Rabuta. Juice. Sok. Sok. July. Iuli. Iuli. June. Iuni. Iuni. Kettle. Chainik. Chainik. Key. Kluch. Kluch. Keyboard. Klawiatura. Klawiatura. Kind. Mil. Mil. Kitchen. Kuchnia. Kuchnia. Knee. Kolano. Kolano. Knife. Nos. Nos. Ladle. Cerpac. Cerpac. Lake. Ezero. Ezero. Lamb. Agnesco. Agnesco. Lame. Slab. Slab. Language. Ezik. Ezik. Laptop. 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 Large. L. Gulam. Gulam. Later. Pokusnu. Pokusnu. Laugh. Smeya se. Smeya se. Lawn. Morava. Morava. Lawyer. Advocat. Advocat. Lead. Grafit. Grafit. Lead. Vodya. Vodya. Learn. Ucha. Ucha. Leave. Izustavyam. Izustavyam. Lecture. Lekcija. Lekcija. Left. Lavo. Lavo. Leg. Crack. Crack. Lemon. Limon. Limon. Lesson. Urok. Urok. Letter. Bukva. Bukva. Lettuce. Marulia. Marulia.
Library. Biblioteca. Biblioteca. License. Разрешительно. Разрешительно. Lie. Уважа. Уважа. Light. Лек. Лек. Light. Светъл. Светъл. To like. Харесвам. Харесвам. Lily. Лилия. Лилия. Lime. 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 Lip. Устна. Устна. Listen. Слушам. Слушам. Live up. Живее си. Живее си. Living room. Всекидневна. Всекидневна. Lobby. Фойе. Фойе. Lobster. Омар. Омар. Lose. Губя. Губя. Love. Обичам. Обичам. Low. Нисък. Нисък. Luggage. Багаж. Багаж. Lunch. Обяд. Обяд. Machine. Машина. Машина. Main course. Основно ястие. Основно ястие. Mall. Мол. Мол. Man. Мъж. Мъж. Manager. Менеджер. Менеджер. Mango. Манго. Манго. Map. Карта. Карта. March. Март. Март. Marker. Маркер. Маркер. Marketing. Маркетинг. Маркетинг. Mary. Женя. Женя. Math. Математика. Математика. May. Май. Май. Meal. Ястие. Ястие. Meat. Месо. Месо. Mechanical pencil. Автоматичен молив. Автоматичен молив. Medicine. Лекарство. Лекарство. Medicine.
Medicina. Medicina. Meet. Sreshtam. Sreshtam. Meeting. Sreshta. Sreshta. Melons. Popish. Popish. Menu. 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 Microwave oven. Микроволнова. Микроволнова. Middle school. Средно училище. Средно училище. Midnight. Полунощ. Полунощ. Milk. Мляко. Мляко. Minutes. Минута. Минута. Mirror. Огледало. Огледало. Miss. Пропускам. Пропускам. Monday. Понеделник. Понеделник. Money. Пари. Пари. Monkey. Маймуна. Маймуна. Month. Месяц. Месяц. Moon. Луна. Луна. Moped. Мотопед. Мотопед. Morning. Сутрин. Сутрин. Mosquito. Комар. Комар. Mother. Майка. Майка. Motorcycle. Мотоциклет. Мотоциклет. Mountain. Планина. Планина. Mouse. Мишка. Мишка. Mouth. Уста. Уста. Move. Движа. Движа. Movie. Film. Film. Movie theater. Кино салон. Кино салон. Mug. Хауба. Хауба. Muggy. Задушен. Задушен. Muscle. Мускул. Мускул. Museum. Музей. Музей. Mushroom. Гоба. Гоба. Music. Музыка. Музыка. Mustache. Мустак. Мустак. Name. Име. Име. Narrow. Тесен.
Tesen. Nature. Priroda. Priroda. Nausea. Gadane. Gadane. Near. Blizzak. Blizzak. Neck. Vrat. Vrat. Necklace. Ogrlica. Ogrlica. Necktie. Vratovrska. Vratovrska. Need. Нуждая се от. Нуждая се от. Needle. Игла. Игла. Nervous. Неспокоен. Неспокоен. Never. Никога. Никога. News. Новини. Новини. Newspaper. Вестник. Вестник. Nice. Приятен. Приятен. Night. Вечер. Вечер. Nine. Девет. Девет. 19. Деветнадесет. Деветнадесет. 99. Деветдесет и девет. Деветдесет и девет. No. Не. Не. Noon. Обед. Обед. North. Север. Север. North America. Северна Америка. Северна Америка. Nose. Нос. Нос. Notebook. Тетрадка. Тетрадка. Noun. Съществително. Съществително. November. Ноември. Ноември. Now. Сега. Сега. Number. Число. Число. Nurse. Сестра. Сестра. Nut. Ятка. Ятка. Occupation. Професия. Професия. Ocean. Океан. Океан. Oceana. Океания. Океания. October. Октомври. Октомври. Octopus. Octopod. Octopod. Office. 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 Office worker.
Office robotnik. Office robotnik. Often. Често. Често. Okay. Добре. Добре. One. Едно. Едно. 100. Сто. Сто. 1,000. Хиляда. Хиляда. Onions. Лук. Лук. Open. Отварям. Отварям. Operation. Операция. Операция. Orange. Оранжев. Оранжев. Outside. Отвън. Отвън. Oven. Фурна. Фурна. Pain. Болка. Болка. Painful. Болезнен. Болезнен. Paint. Буя. Буя. Paintbrush. Четка. Четка. Pajamas. Пижама. Пижама. Pants. Панталони. Панталони. Paper. Хартия. Хартия. Paperclip. Quamer. Quamer. Parent. Родител. Родител. Party. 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 Pass gas. Изпускам газ. Изпускам газ. Passenger. Пътник. Пътник. Passport. Паспорт. Паспорт. Past. Минало. Минало. Patient. Пациент. Пациент. Peach. Праскова. Праскова. Peanut. Фъстък. Фъстък. Pen. Химикалка. Химикалка. Pencil. Молив. Молив. Pepper. Пипер. Пипер. Person. Човек. Човек. Pharmacy. Аптека. Аптека. Phone number. Телефонен номер. Телефонен номер. Photo. Снимка. Снимка. Physical education. Физическо възпитание.
Фізичне виховання. Physics. Фізика. Фізика. Piano. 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 Pick up. Вдигам. Вдигам. Picture. Картина. Картина. Pig. Прасе. Прасе. Pigeon. Go up. Go up. Pimple. Попка. Попка. Pineapple. Ананас. Ананас. Ping pong. Тенісна маса. Тенісна маса. Pink. Розов. Розов. Pitcher. Кана. Кана. Pizza. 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 Place. Място. Място. Plate. Чиния. Чиния. Platform. Платформа. Платформа. Playing cards. Карти за игра. Карти за игра. Please. Моля. Моля. Plum. Слива. Слива. Pocket. Джоб. Джоб. Police officer. Полицай. Полицай. Police station. Полицейско управление. Полицейско управление. Politics. Политика. Политика. Poor. Беден. Беден. Popular. Популярен. Популярен. Pork. Свинско. Свинско. Post office. Поштенска станция. Поштенска станция. Pot. Тенджера. Тенджера. Potato. Картоф. Картоф. Poor. Изливом. Изливом. Power outlet. Электрический контакт. Электрический контакт. Prescription. Рецепта. Рецепта. Present. Подарок. Подарок. Present. Настоящ. Настоящ. President. Президент. Президент. Price. Цена. Цена. Principal.
Director. Director. Printer. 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 Problem. Задача. Задача. Professor. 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 Programmer. Programist. Programist. Projector. Proyeccionen apparat. Proyeccionen apparat. Prune. Синяя слива. Синяя слива. Pumpkin. Тыква. Тыква. Purple. Виолетово. Виолетово. Purse. Дамска чанта. Дамска чанта. Question. Вопрос. Вопрос. Quiz. Тест. Тест. Rabbit. Заек. Заек. Radio. Радио. Радио. Rain. Дождь. Дождь. Rain. Валя. Валя. Rainbow. Дага. Дага. Rash. Обрив. Обрив. Raspberry. Малина. Малина. Read. Чита. Чита. Read aloud. Чита на глаз. Чита на глаз. Receipt. Расписка. Расписка. Receive. Получавам. Получавам. Red. Червен. Червен. Refrigerator. Холодильник. Холодильник. Relatives. Rodina. Rodina. Relaxed. Relaxiran. Relaxiran. Religion. Religia. Religia. Rent. Davam pod najem. Davam pod najem. Repeat. Повторяем. Повторяем. Resemble. Приличим на. Приличим на. Reservation. Резервация. Резервация. Respect. Уважавам. Уважавам. Rest. Почивам. Почивам. Restaurant. Ресторант. Ресторант. Retire.
Pensioniramse. Pensioniramse. Return. Vrestam. Vrestam. Rhinoceros. Nosorog. Nosorog. Rice. Oris. Oris. Rich. Bogat. Bogat. Right. Diasno. Diasno. Ring. Prsten. Prsten. River. Река. Река. Road. Път. Път. Rock. Скала. Скала. Room. Стая. Стая. Rose. Роза. Роза. Ruler. Линия. Линия. Run. Тичам. Тичам. Sad. Тъжен. Тъжен. Salary. Надница. Надница. Sale. Разпродажба. Разпродажба. Salesperson. Продавач-консултант. Продавач-консултант. Salt. Soul. Soul. Salty. Солен. Солен. Satisfied. Доволен. Доволен. Sauce. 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 Saxophone. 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 Say. Казвам. Казвам. Scared. Уплашен. Уплашен. Scary. Страшен. Страшен. School. Училище. Училище. Science. Наука. Наука. Scissors. Ножици. Ножици. Scooter. Скутер. Скутер. Seafood. Морска храна. Морска храна. Search. Търся. Търся. Seat. Място. Място. Seat belt. Предпазен колан. Предпазен колан. Second. Секунда. Секунда. Second. Втори. Втори. Secretary. Секретарка. Секретарка.
See. Виждам. Виждам. September. Септември. Септември. Serious. Сериозен. Сериозен. Serve. Сервирам. Сервирам. Service. Услуга. Услуга. Seven. Седем. Седем. Seventeen. Седемнадесет. Седемнадесет. 77. Седемдесети седем. Седемдесети седем. Shallow. Плиток. Плиток. Shampoo. Шампуан. Шампуан. Shark. Акула. Акула. To shave. Брысна. Брысна. She. Тя. Тя. Sheep. Овца. Овца. Ship. Кораб. Кораб. Shirt. Blouse. Риза. Риза. Shoe. Обувка. Обувка. Shop. Пазарувам. Пазарувам. Shorts. Шорти. Шорти. Shoulder. Раму. Раму. Shower. Вземам душ. Вземам душ. Shy. Срамежлив. Срамежлив. Sick. Болен. Болен. Sightsee. Посещавам забележителности. Посещавам забележителности. Silver. Сребрист. Сребрист. Sing. Пея. Пея. Sink. Мивка. Мивка. Six. Шест. Шест. Sixteen. Шестнадесет. Шестнадесет. 66. Шестдесети шест. Шестдесети шест. Skiing. Каране на ски. Каране на ски. Skin. Кожа. Кожа. Skinny. Клоштов. Клоштов. Skirt. Пола. Пола. Skype. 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 Sleep. Спя.
Bien. Sleepy. Sonnen. Sonnen. Sleeve. Rukav. Rukav. Small. Malak. Malak. Smoke. Dim. Dim. Snack. Закуска. Закуска. Snake. Змея. Змея. Sneaker. Маратонка. Маратонка. Sneeze. Кихам. Кихам. Snow. Сняг. Сняг. Soap. Сапун. Сапун. Soccer. Football. Football. Sociology. Социология. Социология. Sock. Чурап. Чурап. Soda. Газирана напитка. Газирана напитка. Sofa. Диван. Диван. Soft. Мек. Мек. Soil. Почва. Почва. Soldier. Войник. Войник. Sometimes. Понякога. Понякога. Son. Син. Син. Soon. Скоро. Скоро. Sour. Кисел. Кисел. South. Юг. Юг. South America. Южна Америка. Южна Америка. Soybean. Соя. Соя. Speak. Говоря. Говоря. Spend. Харча. Харча. Spicy. Пикантен. Пикантен. Spider. Паяк. Паяк. Spinach. Спанак. Спанак. Spit. Плюя. Плюя. Spoon. Ложица. Ложица. Spouse. Брачен партнер. Брачен партнер. Sprain. Навяхвам. Навяхвам. Spring. Пролет. Пролет. Squid. Калмар. Калмар.
stand. Стоя. Стоя. Staple. Телчеза теобот. Телчеза теобот. Stapler. Телбот. Телбот. Star. Звезда. Звезда. Start. Започвам. Започвам. Steak knife. Нож за пържоли. Нож за пържоли. Stingray. Скат. Скат. Stomach. Стомах. Стомах. Store. Магазин. Магазин. Stove. Печка. Печка. Strawberry. Ягода. Ягода. Strong. Силен. Силен. Student. Ученик. Ученик. Study. Уча. Уча. Stuffing. Пуанка. Пуанка. Subscribe. Абонирам се. Абонирам се. Suburb. Предградие. Предградие. Subway. Метро. Метро. Success. Успех. Успех. Sugar. Захар. Захар. Suit. Костюм. Костюм. Suitcase. Куфар. Куфар. Summer. Лято. Лято. Sun. Солнце. Солнце. Sunday. Неделя. Неделя. Sunflower. Слънчоглед. Слънчоглед. Sunglasses. Слънчеви очила. Слънчеви очила. Sunny. Слънчев. Слънчев. Supermarket. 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 Sure. Siguren. Siguren. Sweat. Putea se. Putea se. Sweater. Pullover. Pullover. Sweet potato. Сладок картоф. Сладок картоф. Sweets. Сладкий. Сладкий. Swim. Плувам. Плувам. Swimsuit.
Banski kostium. Banski kostium. Table. Masa. Masa. Take. Vzemam. Vzemam. Talk. Govoria. Govoria. Tape. Tikso. Tikso. Taxi. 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 Tea. Chai. Chai. Teach. Преподавам. Преподавам. Teacher. Учителка. Учителка. Telephone. Телефон. Телефон. Television. Телевизор. Телевизор. Temperature. Температура. Температура. 10. Десет. Десет. Tennis. Теннис. Теннис. Term. Учебен срок. Учебен срок. Terminal. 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 Test. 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 Text. Пиша съобщение. Пиша съобщение. Text message. Текстово съобщение. Текстово съобщение. Textbook. Учебник. Учебник. Thank. Благодаря. Благодаря. That. Онзи. Онзи. There. Там. Там. Thermometer. Термометр. Термометр. They. Те. Те. Thing. Нещо. Нещо. Third. Трети. Трети. Thirsty. Жаден. Жаден. 13. Тринадесет. Тринадесет. 33. 33. 33. Us. We. Дози. Дози. 3. 3. 3. Thunderstorm. Грамотевична буря. Грамотевична буря. Thursday. Четвъртък. Четвъртък. Ticket. Билет. Билет. Time. Време. Време. Timetable.
Расписание. Расписание. Tip. Бакшиш. Бакшиш. Tired. Уморен. Уморен. Today. Днес. Днес. Toilet paper. Туалетна хартия. Туалетна хартия. Tomatoes. Домат. Домат. Tomorrow. Утре. Утре. Tongue. Език. Език. Tooth. Зъб. Зъб. Toothbrush. Четка за зъби. Четка за зъби. Toothpaste. Паста за зъби. Паста за зъби. Toothpick. Клечка за зъби. Клечка за зъби. Tornado. Торнадо. Торнадо. Torso. Торс. Торс. Tourist. Турист. Турист. Towel. Кърпа. Кърпа. Toy. Играчка. Играчка. Train. Влак. Влак. Travel. Пътувам. Пътувам. Trip. Пътуване. Пътуване. Trombone. Тромбон. Тромбон. Truck. Камион. Камион. True. Верен. Верен. Trumpet. Trompet. Trompet. Truth. Истина. Истина. Turkey. Пойка. Пойка. Turn off. Исключвам. Исключвам. Turn on. Включвам. Включвам. Turnip. Ряпа. Ряпа. Turtle. Костенурка. Костенурка. 12. Дванадесет. Дванадесет. 21. Двадесет и едно. Двадесет и едно. 22. Двадесет и две. Двадесет и две. 2. Две. Две. Ugly. Грозен. Грозен. Umbrella. Чадър. Чадър. Underline. Подчертавам.
Подчертавам. Undershirt. Долна фланелка. Долна фланелка. To understand. Разбирам. Разбирам. Underwear. Белло. Белло. University. Университет. Университет. Urchin. Морски таралеж. Морски таралеж. Urinate. Уринирам. Уринирам. Use. Използвам. Използвам. Usually. Обикновено. Обикновено. Vacation. Ваканция. Ваканция. Vacuum cleaner. Прахосмукачка. Прахосмукачка. Vegetable. Зеленчук. Зеленчук. Vehicle. Превозно средство. Превозно средство. Verb. Глагол. Глагол. Very. Много. Много. Vest. Жилетка. Жилетка. Violin. Цигулка. Цигулка. Visa. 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 Volleyball. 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 Waiter. Kellner. Kellner. Wake up. Будя се. Будя се. Wall. Стена. Стена. Wallet. Портфейл. Портфейл. Want. Искам. Искам. Warm. Топо. Топо. Wash. Мия. Мия. Washing machine. Пералня. Пералня. Watch. Гледам. Гледам. Watch. Часовник. Часовник. Water. Вода. Вода. Waterfall. Водопад. Водопад. Watermelon. Диня. Диня. Weak. Слаб. Слаб. Weather. Время. Время. Weather report. Прогноза за времето. Прогноза за времето. Wedding. Сватба.
Svadba. Week. Sedmica. Sedmica. Weekend. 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 Welcome. Посрещам. Посрещам. Well. Добре. Добре. West. Запад. Запад. Whale. Кит. Кит. What? Какво. Какво. Wheat. Пшеница. Пшеница. When? Кога. Кога. Where? Къде. Къде. Whiskey. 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 White. Бял. Бял. Whiteboard. Бяла дъска. Бяла дъска. Who? Кой. Кой. Why? Защо. Защо. Wide. Широк. Широк. Wife. Съпруга. Съпруга. Wi-Fi. Безжичен интернет. Безжичен интернет. Window. Прозорец. Прозорец. Windy. Ветровит. Ветровит. Wine. Вино. Вино. Winter. Зима. Зима. Wipes. Бърша. Бърша. Wireless. Безжичен. Безжичен. Withdraw. Тегля. Тегля. Woman. Жена. Жена. Word. Дума. Дума. Work. Работя. Работя. Worry. Тревожа се. Тревожа се. Wrinkle. Бръчка. Бръчка. Wrist. Китка. Китка. Right. Пиша. Пиша. Year. Година. Година. Yellow. Жълт. Жълт. Yes. Да. Да. Yesterday. Вчера. Вчера. You. Ти. Ти. Zebra. Зебра. Зебра.
0. Nua. Nua. Great work. Here's a reward. Speed up your language learning with our PDF lessons. Get all of our best PDF cheat sheets and ebooks for free. Just click the link in the description.